Pamiarsa, parikrama Denpasar Festival utawi Denfest kaping 16 pacang kamargiang malih olih pemerintah Kota Denpasar ngawit 22 kantos 25 Desember sane jagi rauh. Warsane mangkin kauningin nyarengang 173 usaha mikro kecil menengah utawi UMKM miwah industri kecil menengah utawi IKM, indike inucap kawedar olih Wakil Wali Kota Denpasar I Kadek Agus Arya Wibawa ring Lumintang. Wakil Wali Kota Denpasar Arya Wibawa maosang samian pamilet Denfest puniki sampun nglintangin proses kurasi saha panureksan antuk sawatara prasaratnyane. Arya Wibawa ngwewehin wenten sane mabinayan ring pamargi Denfest warsane mangkin, inggih punika yening warsane lintang genah stand kantos ring wewidangan Pasar Badung. Nanging warsane mangkin, Pemkot Denpasar nyupitang genah inucap wantah kantos Catuspata margi Sumatra kemanten. Genahnyane pacang kakaryanin peta, genah ngranjing saking ajeng Heritage Hotel Ina Bali, Jalan Veteran miwah Puputan Badung. Kaaptiang ring pamargi Denfest puniki sida kadadosang pesta rakyat Kota Denpasar antuk ngrasayang makudang-kudang klaster. Ring galah inucap, dane taler maosang, para pamilet Denfest warsane mangkin antuk sinarengan mangdane ngraksa becik, karesikan, saha anutin uger-uger sane mamargi salami pamargi acara inucap. Sakadi selehin saking sarin-sarin pamargi ring warsane lintang, pangunjung sane rauh setata rame tur ngosekin. Yadiastun ngarepin sabeh nenten ngaonang manah kramane antuk rauh ring acara inucap. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.